Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal aliyyul azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pertama-tama, marilah kita kembali mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita kembali bisa berkumpul di tempat ini, menjadi salah satu sebab daripada keridhaan-Nya kepada kita dunia akhirat. Kemudian salawat dan salam marilah juga kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat beliau, pewaris beliau, dan para pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Amin ya rabbana ya rabbal alamin. Sabda Nabi kah? Syahdan. Hah? Syahdan. Syahdan bermula. Oke. Apa bacanya? Syahdan. Syahdan bermula murad dengan syahdan. Sabda Nabi, hubbiba ilayya min di, itu kah? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Hubbiba ilayya min dunyakum salasun, at-tayyibu wan nisa'u wa ju'ilat qurratu aini fis salati." Artinya, diberi kasih kepadaku daripada dunia kamu itu tiga perkara. Pertama, bau-bauan yang harum. Dan yang kedua, perempuan. Dan yang ketiga, dijadikan akan daku sejuk mataku, seolah-olah aku lihat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam sembahyang. Jadi Nabi ini, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, diberikan jua kecintaan kepada dunia, tetapi terbatas pada tiga hal ini. Karena tiga hal ini membuat sidin lebih dekat lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara pertama nang membuat sidin itu lebih dekat kepada Allah yang ada di dunia ini adalah bau-bau nang harum-harum. Jadi Nabi kita itu kalau sudah diberi minyak harum atau harum-haruman itu kada pernah menolak. Apa jar Imam Syafi'i? "Man taba rihuhu zada aqluhu." Siapa nang harum baunya, maka bertambah akalnya. Jadi bila handak mencerdasakan akal tuh, jangan handak bebau-bau nang kada karuan. Di rumah kah, awak kah, maginnya tuh dibuangi bau-bau nang kada kakaruan tuh. Nah, diminyak harumi. Lah ni ai, seminggu kada mandi, maharumi lawan apa? Lawan sinduk sekalinya mah. Maharu mi, mi goreng. Jadi jangan kita ini katuju mancium nang kada kakaruan, nang yang kada enak gitu. Jadi carilah bau-bauan itu nang harum-harum. Memang satu tempat itu kalaunya harum, Allah, wah itu nyaman jua, nyaman, dilancar jua pikir tuh. Tapi kalau sudah model di tempat nang, waduh, mumet jua, mampet segala-galanya, handak bukah aja pada tempat itu tuh. Sama lawan kawan nih baparak, baunya, aduh, handak disambat berdosa misalnya, takutan singgung apa segala, wah ditahani, wah pusing jua. Gitu. Jadi seseorangnya itu dicium-cium katiak tuh sambil, pokoknya kira-kira gitu. Mun seorang ada kada nyaman, apalagi orang. Di kalambu tuh dua laki bini guring kaya ini kalau nah misalnya nah, kaya itu nah guring, nah bini di higa kaya itu nah, kaya apa tuh rasanya. Tapi ada jua nang paling aneh, kelihatan mengidam bini dicari katiak lakinya. Itu model jua. Harum baunya. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu memang kada pernah kada harum. Dan memang sidin itu memang urangnya dasar harum kaya itu nah. Walaupun kada mandi sidin itu beberapa hari, tetap harum. Bahkan keringat beliau sallallahu alaihi wasallam menurut satu riwayat, menurut beberapa riwayat, memang harum. Keringat sidin itu. Bahkan di antara sahabat Rasulullah itu ada nang baistilah mamutiki paluh Nabi. Paluh Nabi itu diputikinya, diulahnya minyak harum atau mancampuri minyak harumnya. Apalagi minyak harum nang 1.500 segram itu tumat banar ampih baunya. Ini mandu-andu. Sekalinya pas karing ampih masuk oleh. Nah, kan ada kisah tuh. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ka bejalan, batu singgah di wadah seorang sahabat. Nah, taguring Nabi di situ. Taguring kalapahan tadi. Jadi nang bini ini kena lalu lalang parak Nabi guring nih nah. Lalu lalang. Nang laki napa gerang nih? Pina lalu lalang kalu, tabangun kena Nabi itu. Anu asa harum-harum nih nah jar. Kita manukar minyak harum kadada jua apa kadada. Ujar nang sahabat Nabi tadi, manu nang bini, si Nabi tu nang harum, tu nah keringat sidin tu nang harum tu. Lalu maambil anduk. Bini sahabat Nabi nih maambil anduk, dilapi sidin. Kena kalau keringat Nabi nih kaluaran sini dilap. Bini sidin, bini sahabat tadi malap, diliatakan, diperas. Imbah tu tabangun Nabi karena marasa dilap-lap kaya itu tadi. Jadi Nabi, ai bapa nih. Kada ya Rasulullah, ulun anu handak maanu keringat pian ini nah harum, handak mancampuri minyak harum ulun. Nah, nang katapi babau harum tadi. Kalau pang Nabi mencegah kada. Karena memang keringat Rasulullah itu memang sangat harum. Menurut beberapa riwayat, harumnya tuh nang kaya bau kenanga atau bau ini, melati. Kaya bau melur kaytu nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam hebat betul. Ya, memang dasar istimewa lah orangnya itu, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu. Kalau kita ya Allah, jangankan kada mandi, diminyak harumi aja masih bebau jua kada karuan. Semprot sini, semprot situ, oh, luar biasa tuh. Mulai minyak harum dalam negeri sampai luar negeri, mulai nang besemprot sampai nang bepalit. Wah. kamuh baunya. Nah, bubuhan gang nih adakah? Fadli. Bubuhan gang adakah? Nah. Ada bubuhan gang anu seberang. Ada. Ini akibat aku kadada malam tadi kata. Anu, usah kadada guru nih ya. Coba. Nah, itu nang pertama. Itu kan dunia rami gitu. Memang hanya harum tuh rami. Nang kedua, nang disukai jua, nang diandaki Tuhan jua lawan Nabi ini, cinta lawan dunia tuh adalah kecintaan Nabi lawan bubuhan bibinian. Nah, Nabi itu cinta lawan buhan bibinian. Kenapa? Karena Nabi tahu betul. Karena bibinian itu merupakan salah satu faktor yang terbesar nang menyelamatakan umat. Bibinian. Bahkan ada di antara para ulama yang menyatakan bahwa an-nisa imadul bilad. Perempuan itu tihang negeri, tiang negara. Bila rusak bibiniannya, rusaklah negeri itu. Bila baik bibiniannya, baiklah negeri itu. Di dalam rumah tangga, ya kan, kebanyakan bibinian jua, meskipun lalakian ini tanggung jawabnya sebenarnya lebih besar. Nah, dalam urusan keluarga, di dalam Al-Quran itu, dalam urusan mendidik anak, urusan hubungan dengan anak nih, itu ada 17 ayat. 17 ayat. 14 ayat, Bu ai, itu dihubungakan dengan abahnya anak ini. Dua ayat dihubungakan lawan mamanya. Dan satu ayat antara mama lawan abah. Di sini mengisaratakan, saudara-saudara, bahwa tanggung jawab seorang ayah itu lebih besar kepada anak keturunannya daripada mamanya. Nah, jadi jangan kaya ini. Anak tuh umanya ai urusan ikam. Aku kada tahu. Aku di luar becari duit. Ah, rumah. Bilanya macam-macam, banyak salahkannya tuh. Itu. Tahulah saudara-saudara, ibu itu cuma dititipi. Bibitnya dari pian. Nang tukang siram, pian. Nang handak mamatii, pian jua. Makanya lihati sabda Nabi. Nah, kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawaihi yunassiranihi au yumajjisanihi au yuhawwidanihi fa abawaihi. Tergantung abahnya. Handak maulah inya Kristen, handak maulah inya Majusi, atawa inya handak maulah inya Yahudi. Tagantung siapa tadi tuh? Fa abawaihi, tagantung abahnya, bukan tagantung umanya. Dia ini karena tagantung tuh lalakian aja kawa. Antuy, antuy itu kan lalakian tuh tergantung lalakian. Nah, anak uma ini pemelihara. Faktor pertamanya adalah abahnya. Jadi kalau di rumah itu, makanya di Quran itu lihatilah, abah itu bukan dipanggil ya abi kada, tapi abati. Abati itu nya beda abi lawan abati itu. Kalau abi itu kalau kita berhadapan langsung. Abah, abati, abi. Tapi kalau kadada, goib abah itu jauh kalau disebut abati. Cuma di Quran itu anehnya berhadapan nih nah, Nabi Ibrahim tuh lawan abah sidin Azar ya abati jua. Nabi Yusuf lawan abah sidin. Nabi siapa itu? Ya abati inni ra'aitu asyra. Berarti ikatan antara anak lawan abah itu adalah kerinduan. Jadi walaupun dekat, anak itu tetap rindu lawan abahnya. Nah, itu. Jadi kalau sudah abah itu kada dirindukan oleh kakanakan, biar abah aja. Nah, yam dah tuh. Malapetaka itu. Biar, biar. Mun abah tuh sudah kada dirindukan oleh kakanakan. Kada mangganang-ganang inya. Nah, itu ya. Bahaya itu. Nah, jadi perempuan nang mana? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentunya perempuan nang baik-baik. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala istri. Nah, banyak ya kan? Yang paling pertama adalah Sayyidatina Khadijatul Kubra, Sayyidah Khadijah. Itu yang pertama. Jadi selama dengan Siti Khadijah itu Nabi kita ini kada pernah berkawin lawan siapa-siapa gitu nah. Tapi ketika setelah Siti Khadijah wafat, maka Rasulullah kawin dengan beberapa orang perempuan dan semuanya itu apa ngarannya tuh jando gitu nah. Kecuali sikung aja yaitu Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, itu aja nang bujang, nang lainnya janda. Cuma di antara bini-bini Nabi nang barataan itu nang baranakan sikung aja. Yaitu Siti Khadijah lawan gundik satu, yaitu Maria, Maria Mariatul Qibtiyah, orang Qibti, orang Mesir. Nah, itu ngaran anak sidin ngarannya Ibrahim. Nah, nang lainnya, nah, Qasim, Abdullah, Tayyib atau Tahir, terus Zainab, ada Ruqayyah, ada Ummu Kalsum, ya kan? Nah, ada Fatimah. Nah, ini anak-anak Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya berasal dari Siti Khadijah radhiyallahu anha. Cuma nang bisa melahirakan keturunan, nah, untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma sikung aja, yaitu Siti Fatimah yang melahirkan Sidina Hasan wal Husain. Nah, itu sampai ke bawah ini. Nah, jadi bibinian. Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu seperti itu. Jadi cinta beliau kepada para perempuan itu bukan cinta yang semata pina birahi, kada. Nah, melihat bahwa perempuan-perempuan ini sangat menjadi faktor bagi baiknya atau buruknya sebuah generasi itu nang sidin anukan. Makanya begitu hendak meninggal, Nabi pun berwasiat. Ada berapa wasiat Nabi ketika hendak meninggal? Satu, sholat. As-shalah, jar Nabi, ayo sumbahyang, sumbahyang, sumbahyang. An-nisa, bibinian, jagai bibinian. Jangan dihancur bibinian. Ya, kita ini kan banyak mahancur bibinian. Bibinian dibiarakan aja, satatayuhnya aja bibinian. Kada handak managur, bahkan bila ada bibinian nang pina pakaian pina anu, bah, alang tanggung ya. Misalnya bapakaiannya kantat gini, kurang kantat lagi, kantati lagi. Gitu. Nah, itu kita tuh marusak kayak itu kan. Nah, lawan kita ini bila lawan bibinian ini bujur-bujur, nah kawin bujur-bujur. Ya kan, dibari makani bujur-bujur. Karena memang apalagi memberi makani ya kada kakaruan, karena akhirnya zalim kita lawan inya. Nah, seperti itu. Nah, diberi nafkah dengan yang baik, yang benar, yang halal, seperti itu. Kasihan, karena memang tanggung jawab kita. Lalakian itu, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalakian itu bertanggung jawab terhadap bebinian. Nah, kaya begawi tuh bibinian nih, handak jua begawi. Persilakan, selama apa namanya, gawiannya itu kada mahilangakan kudrat kewanitaannya kah, bahasa kita wahini tuh, dan kada malalaiakan daripada pekerjaan dan tugas-tugas utamanya di rumah. Jadi misalnya begawi dipersilakan aja. Apalagi ada hobi, pasti kan daripada inya sumpek kada kakaruan di rumah, ya kan? HP jadi piciknya. Nah, bulik begantung masih panci. Nah, parut lapar dah, makan nih parut. Panci masih begantung kan. Kada masak umanya jar, napa nang dimasak jar? Lintuhut nara jar. Beras habis. Ya, hari jua tak. Jadi bujur-bujur, nah, di rumah itu. Meskipun apa namanya kita memiliki penghasilan yang seadanya dan sebagainya. Perhatikanlah di rumah ini, jangan sampai kada, jangan sampai kurang. Maksudnya jangan sampai kurang, tercukupilah seperti itu. Sesuai dengan kemampuan kita. Jangan jua kita talalu-lalu kan. Nah, mantang-mantang kita berusaha, duit di tangan kita dan sebagainya kan. Memang bibinian kada ada berhak. Kita aja yang memberi nafkah. Tapi kalau kita kada memberikan apa yang menjadi haknya, kita menjadi zalim kepada dia. Apalagi sampai memakani dengan makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu merusak namanya. Diberikan nafkahnya yang baik. Kalau masih ada nang mahar-mahar tahutang tuh, maharnya 65 juta rupiah aja, hutang. Orang tunainya, hutang ya. Nah, atau teh injam duit mahar misalnya, kehabisan duit nukar rokok. Gawian kada ada. Seminggu lagi hanyar begawi nih. Rokok habis liah. Ujar nang si anu, nang laki itu, dilului dulu jar. Nang di tangan tadi. Handak berokok. Itu ditahuri kena tuh. Jangan ditahuri. Nah, bibinian. Kemudian yang ketiga jua nang membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu senang dengan dunia ini, ya toh. Dan ketiga, dijadikan akan daku sejuk mataku seolah-olah aku melihat Allah Ta'ala di dalam sembahyang. Nah, ingat, lihat di sini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan anugerah dari Allah, mampu melihat Allah ketika Mi'raj. Disambung, nah, efeknya itu ketika beliau melaksanakan sholat. Dengan sholat beliau menjadi sangat asyik, rindu dengan pertemuannya dengan Allah ketika masih di sana. Terbayang-bayang dengan Allah, yaitu ketika beliau sholat. Nah, di sini ada rahasianya. Apa rahasianya? Bila kita handak bujur-bujur bisa nyambung dengan Allah, sambahyang jangan ditinggal. Bila handak betamu Allah, sambahyang jangan ditinggal. Wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa lam yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Bila handak betamu lawan Tuhan, gawi amal soleh dan jangan syirik kepada Allah, puncaknya adalah sembahyang. Jadi bila handak betamu lawan Allah, maka banyak-banyaklah bersembahyang. Baik sembahyang wajib, jangan sampai ditinggalakan, maupun sholat-sholat nang sunnah-sunnah, terutama sunat rawatib. Sunat rawatib jangan ditinggal. Percuma kita sholat tahajud, percuma kita sholat duha, percuma kita sholat hajat, percuma kita sholat macam-macam, sementara sholat rawatib kita kada gawi. Sholat tarawih macam-macam, rajin aja sholat witir, rajin aja sholat witir. Cuma sholat qobliyah ba'diyah kada digawi. Kada ada artinya itu. Jadi sebelum pian sembahyang tahajud apa segala macam, rajini sembahyang qabliyah ba'diyah. Karena sembahyang qabliyah ba'diyah itulah nang menyempurnakan sholat-sholat wajib kita nang kakurangan. Tidak bisa ditambah dengan witir. Tidak bisa ditambah dengan sholat hajat. Tidak bisa ditambah dengan sholat tahajud. Sholat kekurangannya pada saat kita melaksanakan sholat wajib itu, panambalnya adalah sholat sunat rawatib. Itu panambalnya. Pertanyaan ulun, apakah setiap kita ini mampu sempurna melaksanakan sholat yang wajib itu? Ayo. Maka Allah Ta'ala mengancam, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Celakalah orang nang melaksanakan sholat itu. Nah, sholat wajib nih. Nah, فويل للمصلين الذين هم في صلاة apa? فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Dalam sholatnya itu dia lupa kepada Allah. Pertanyaannya, siapa di dalam sembahyang nang kawa 100% dari mulai usalli fardal sampai salam, nah, ingat tarus lawan Allah Ta'ala? Nang mana orangnya? Nang mana orangnya? Tangguh di sini, insya Allah kadada. Pasti apa-apakah nang dipikirakan, tamasuk ulun jua. Jujur-jujur aja. Tapi kita kulir, kita dasar rajin bila bulan Ramadan, rajin banar sembahyang. Hah? Tarawih. Sembahyang ba'diyah isanya kada, maka tarawih. Imbah sembahyang apa ngarannya isya, imbah sembahyang isya tuh nah, menunggu apa nih, tarawih. Kan sembahyang sesudah isya nih bagus ampat rakaat nih. Bediam kaitu, menunggu urang as-salata jami'ah. Salata jami'ah li sunnati tarawih rahimakumullah. Ujar. Bedirian sembahyang sunat sesudah isya kada gawi. Bapak. Makanya jar guru bahir diiitihi kita baamalan ni nang mana, nang sunat bujur sunat, cuma sunat nang mana nih ini? Nya ada urutannya. Urutannya tu ada. Kada nang sembahyang sunat, nang sembarang sunat, amun sunat tarus habis. Diurut, beurut. Ya Allah, nang ini, nang ini, nang ini. Contohnya sembahyang bulan Ramadan, puasa. Apa panambalnya puasanya nih? Puasa Ramadan nih apa panambalnya? Kadada nang urang matan 1 Ramadan sampai 30 Ramadan nang puasanya tu bujur. Panambalnya ya puasa anam. Panambalnya tu puasa anam. Nah, 6 hari bulan Syawal tu. Tu panambalnya. Nah, sembahyang nang lima waktu panambalnya itu sembahyang rawatib. Sebelum subuh dua, sebelum zuhur, nah, kawa dua, nah, mun kawa ampat. Nah, sesudah zuhur dua, mun kawa ampat. Sebelum asar, mun handak ampat rakaat. Sebelum maghrib, pina kadada pang urang manggawi lah. Nah, cuma bila handak, boleh. Tapi Nabi jarang jua manggawi itu. Nah, kemudian sesudah maghrib dua. Nah, terus isya, sebelum isya dua. Nah, sesudah isya bagusnya ampat gitu nah. Nah, ada anunya tuh. Nah, seperti itu, Bapak dan Ibu. Nah, itu digawi karena ini manambali. Manambali sembahyang kita yang anu. Ingatakan kadada nilainya nang pian lakukan itu. Tidak bernilai di hadapan Allah selama sembahyang wajibnya masih kada karuan. Kada khusyuk, ya Allah. Maka urang kada khusyuk di dalam bila sembahyang ini kada kawa bagus, kada sempurna, maka diancam oleh Allah Ta'ala. Kada neraka jahanam lagi, jurangnya jahanam. Eh, bujur nah. Fawailul lil musallin allazina hum an salat. Wail, wail itu ini jahanam nah. Maka neraka itu, neraka jahanam ini nang paling sakit. Ngaran gin jahanam. Jahanam, ada jahim, ada sakar, ada hawiyah, ada hutamah. Ya kalau ngaran-ngaran si neraka nih ada tujuh. Nah, ada ngarannya wail. Nah, neraka wail itu, ini neraka jahanam. Nah, di dalam neraka jahanam tuh ada jurang. Nah, di situ tuh bubuhan nang sumbahyang kada karuan di situ andakannya. Di jahanamnya itu sakit dah. Di dalam situ. Allazina hum yura'un. Nah, itulah. Allazina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Mereka itu melakukan sholat lalai. Disebabkan apa? Mahadapakan amal ibadatnya bukan kepada Allah, tapi kepada nang lain. Itu nang ngarannya mura. Yura, mura, riya. Jadi bila bahadapakan sesuatu ini nang lain daripada Tuhan, mahadap ka mana? Mahadap ka pasar kah? Mahadap ka toko kah? Mahadap ka kawan kah? Mahadap ka sajadah kah? Mahadap ka mana kah? Pokoknya lain kaingatan daripada Allah, maka dia telah melakukan kelalaian di dalam melaksanakan sholat itu. Hati-hati betul. Nah, karena kita memang kada kawa tadi dari awal sampai habis tuh kada kawa, ayo kita sholat sunat tadi supaya tatambal. Nah, di dalam kaidah fikih itu kan ada kayak itu tuh. Sesuatu, nah, tatimmul wajibu illa bihi fahuwal wajib. Nah, segala sesuatu yang menyempurnakan wajib, maka hakikatnya juga menjadi wajib. Manyubarang sungai, suruhan kalau, subarangi sungai. Lalu pian mancari parahu, mancari pengayuh, hukumnya wajib jua. Karena nyubarang sungai tadi wajib, misalnya kan disuruh orang wajib, maka hukum mencari perahu pun termasuk ke dalam kewajiban seperti itu. Meskipun sholat-sholat sunat rawatib itu statusnya sebagai sunat, ya apa, sebagai sunnah. Tetapi anggaplah itu sebuah kewajiban kita aja. Kalau tulak ke mana-mana, ban buntus, kada nyaman jua hati. Ya kalau ya busiah kada sampai, ya ditambal ya. Nah, itu tah seperti itu. Jadi jangan sampai kita ini lalai di dalam hal-hal tersebut. Nah, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini sekadar tambahan ya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, habiskah sudah waktunya? Habislah. Habis. Nah, kira-kira ini aja nang ulun sampaiakan. Jadi tiga hal tadi bagus banar nih kita. Haharuman tadi lah. Bibinian, Pak ai. Ini nang nambah-nambah kawa aja kira-kira. Bibinian, lawan sabutingnya tadi sumbahyang itu. Ini termasuk dunia. Cuma dunia nang membawa kita kepada akhirat. Apalagi kita nang kaya babini banar itu kan. Kaya sudah bakaluarga nih, no. Wah, afdal banar bila baibadat tuh banyak banar gandaannya. Sambahyang ya satu rakaat urang nang babini itu lebih afdal 70 rakaat daripada urang nang bujangan. Nah, apa enaknya jadi bujangan di Umi Rama jua. Itu. Nah, mudah-mudahan nang sadikit ini membahas sabda Nabi ini nah, ya mudah-mudahan membawa manfaat bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan di lain waktu dan kesempatan kita dapat bertemu lagi dan sehat badan, kemudian dikuatkan iman kita dan dimudahkan segala urusan-urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian seperti apa yang ulun umumkan kemarin, siapa nang handak mengikuti kegiatan atau program akikah, ya silakan menghubungi kami dan batarikannya kena mulai di bulan Desember. Ulun sudah catat sekitar 13 orang. Jadi masih perlu sekitar delapan orang lagi untuk mencukupakan 21. Nah, mudah-mudahan kena seiring waktu bertambah aja orangnya. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.